Ya Resulallah, te semen halaknaiş kainat, Adem nur töra be azad, İbrahim te vaşt duat, İsa nebi emeyiş tü kavm hurvat. Ya Resulallah, serek ponsey holta yew Abdülmuttalib Ka'be rakû de zaferin de yevhu mazlumun il day yew mecdu. Ya Resulallah, dost-i Rabi'ül evvel te emey dünya ahel, adir mecusu bevel şemi sevabı her. Ya Resulallah, halaknaiş tü nurra, kalp tü şutu zemzem ra, tü maravatu bira. Ya Resulallah, te yetim emey dünya, şeşinid abirey dayra, bawiz abirya töra, tim Ebu Talib reyra. Ya Resulallah, ya Resulallah, çimun kaşun tü siyeyi, hevr kerdin töri siyeyi, daru tör kerdin bir siyeyi, töra has kerdin humayi. Ya Resulallah, te kuy Mekke'ya yew şune, Mekke ra yew veng ume, vala esti yew veyve, te kevt rar şini veyve, eme çimun töver yew perde, te di erda sekmerde, humay una dayn tö terbiye. Ya Resulallah, te şinasnay bahira, te kadeynay Yahudira, semen yew parçı nunra, tişi resay busra. Ya Resulallah, eme yewca peridatu, töva ez hinik hortu, mir gerek cini kokutu, datuva de secde berkutu. Ya Resulallah,